Mari kompuche, mari komlamien, lupeñi, pulamien, feulamai, mlepa inta tavachi wajin meu, fei amulnia feinta tavachi ngacham. Fei mapun meu lituai ta ingacham. Chumlita tavachi sungu, inchita mapu sungomo, fei piain tatu fei. Unelo mo fei pian, fei ta inchinta mapu sungomo ta, mleita tavachi, mulu mapu mu pingita tafi, tavachi nga, ye chinga kuifike nga ei mapun ke tripalo inchinta ke wen. Inchinta ke wen, kafe mechi le mai, kui chuli tai chengen, wen tungen, somongen, tavachi mapu meu. Welu kafe mechi le mai, fei piafun tatufi, tavachi trokin mulu mapu fei pingelu, fei ta meli, ke foi, meli, ka meliai, itofel sungu fei ta regle trokin inchinta mapunche trokin nga malita tavachi mapu meu. Welu fantebulu meu fei piafo intaka fei malita waranka cheli toi kapuwe inchinta mapu chengen tavachi trokin mapu mulu mapu fei ta puwe ta meli waranka che fei piafo inta warento con songomo ta fei pelelu tatafi. Inchinta mapu chengen nau le inta mapu meu fei piafuin. Melitante, melita keyen, melita wanglen yemai, melita tavachi winkulento, senyento, meli tofel nga mongen, tavachi mapu meu, tavachi na mapu mo, cheu tanyi molema wenchin. Fei mapu sungomo, tripaki, tavachi lelfun meu, tavachi na mapu mo, cheu tanyi molema wenchin. Fei mu ta itofila ukin sungu, tripaki, ye kifita tavachi keref lemai, tanyi kame alkal, comenchin lemai, tanyi kame rulpa ke wenal, tanyi kame ye chinga tanyi yal, kafe mechi lemai, tanyi ngoi manual ta tavachi mapuche sungu, fi piafo inin chin. Fei kambu tempu penyi pulamien, fante pue ta tavachi chin trokin ngacham. Mari pulamien, fachantu mai, chilcato ain, mapuche chalin. Chalin es el acto de saludar. Chalitun, saludarse repetidamente. Chaligun es un saludo recíproco. A continuación veremos los tipos de saludo. Mari kompupenyi pulamien, fachantu mai, kimafiin, chimam ta chalin. Chalin, unelu muta feipian, kinye, manku ta chalin. Chumechi nga chalin ekita tavachi mapu meu, manku meu, tava man pingeki, manku. Inyam ta chaliafun ta tufi, chaliafun kinye pichi wentru, pichi somo, puwe keche lemai, kafe mechi chaliafun, kinye manku mo, pu fachakeche, ka kinye kushekeche. Fei kamoten pupenyi pulamien. Mari lamien. Mari lamien. Incheta llovet, coliquios ni las pinguen. Felei lamien. Eimi kai lamien, iñei pingeimi. Incheta Rodrigo Marinahuel pingen lamien. Felei lamien. Fachantu mai, nutam kayu mapuche chalin.
Felei lamien. El concepto de chalín significa saludo. Chalitún, saludar reiteradamente. Chaligún es un saludo recíproco, es decir, mutuo. A continuación veremos los tipos de chalín. Felei lamien. Mari lamien. Mari lamien. Chumlei mi. Kalfen lamien. Kamelen lamien. Eimikai lamien. Inche café lamien. Kame sungu lamien. Feitati. Fei yemai. Mari shao. Mari papai. Kulfun mi. Kalfen len papai. Eimikai papai. Chumla fui miam. Inche café lamien. Kulfun kulentati. Kame sungu papai. Feitati. Mari papai. Mari shao. Chumlei mi papai. Kulfun kulentati. Eimikai. Kafai kalfen len tani puraima. Cheu mapo kapai mi papai. Botrol huelamien. Labranza pule. Eimikai. Inche tani lop ta feiping ta chalkar mawisa papai. Ah, felei. Mari nyanya. Mari chacha. Chem meu kasau ke imi nyanya. Temuku pule. Chem kasau mo ina ke imi. Chilkatu fengen. Imikai chacha. Inche ta ruka felamian. Ruka ken tatufi. Feulamai, compuche, pupeñi, pulamien. Peafin, ka rulpa ke wunafin, tafachi wirin, feipilelu, le. Fei, amulniafin, tafachi rulpa ke wun. Fei, lafkien, leufe, lil, lame, lekai. Feulamai, peafin, karul pafin, tafachi wirin songo, feipilelu, winkazongolmo, lye. Rulpa ke wunan. Lyem, lyefken, liepe, kulin, kawel. Kul, maluponyi. Feikamoten, pupeñi, pulamien. Feula con pupeñi, con pulamien, peafin, karul pa ke wunafin, ti winkawirin, feipilelu. Rulpa ke wunan. Enyem, mi, el cantun, kalel, mamel. Feikamoten, con pupeñi, pulamien.